chicos, sean bienvenidos un día más a mi canal. Estoy muy contenta por tenerlos aquí el día de hoy. El día de hoy estamos acampando en casa, como ven, y vamos a pasar 24 horas aquí en esta carpa muy creativa. Y pues yo no lo voy a hacer sola, lo voy a hacer con mi prima. Hola chicos. Ella me va a estar acompañando el día de hoy en este reto. Pues chicos, miren, nosotros nos tenemos para no estar aburridas, porque esto es de la iglesia que tenemos que hacer, y aproveché de grabar un videito para ustedes. No ven, aquí está, yo soy Faro. Ese es el nombre, no es, el nombre de la iglesia es Faro Cuadrangular de Durán, porque yo vivo en Ecuador. Y pues chicos, miren, este es el horario que yo imprimí, miren. Es hasta las 8:45. Hasta las 8:45. Y ahorita son las 8:51, así que nos retrasamos. Ay, falta mucho. Nos retrasamos demasiado. ¿Y puedo sacar el maquillaje? Ahorita ya estamos. Y pues chicos, aquí, miren, voy a terminar. Tenemos esta Biblia para leer y esta también para leerlas un rato. Trajimos Tenemos. estos chicos. cuadernos para dibujar. Trajimos también cartulinas, como pueden ver. Y esto para sentar. Y esto para sentar en la cartulina. Trajimos también esto, miren, Estos lápices de colores. Para, Y para también esta mochila, el alambre. que aquí yo tengo ropa para cambiarme al dormir. Nicolás, párate de ahí. Yo, chicos. No, yo no te traje a ti porque tú no quieres aquí. Y ya pues chicos, Voy pues a la casa. vamos a dibujar un ratito y ya volvemos. Chao. Chicos, aquí ya me cambié y ya me sirvieron mi comidita. Miren. Ahí ya está mi comidita. Mis papás están comiendo en su mesa y yo voy a comer aquí. Pues chicos, después de que termine de comer, vuelvo. Así que ya volvemos. Los amo. Pues chicos, miren, ya me levanté, ya desayuné y ya también almorcé. Es que me olvidé grabar al inicio. Yo les dije que no estaba segura si es que les iba a grabar la parte de mi desayuno, pues comí algo delicioso. Y miren, ya son las 8. Ya son las 8:30 de la noche. Ya voy a merendar y pues hasta aquí se acaba el 24 horas acampando en mi casa. Pues chicos, no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones y darles muchos likes y mucho amor a este videito que les hice con mucho amor para ustedes. Así que los amo y nos vemos en otro video. Bye, les amo. Muchas veces.